Selamat siang, memperkenalkan nama saya Petrus Kiria dari kampus IKA Strada Indonesia semester 5. Di sini saya akan melakukan tindakan atau pengkajian fisioterapi dan batuk efektif. Di sini saya dan teman saya. Perkenalkan, nama saya Rosario Susanto Tuyeta. NIM 19 semester 6 dari kampus IKA Strada Indonesia. Nama saya Petrus Kiria, berasal dari kampus IKA Strada Indonesia. Apakah ingin berupa suatu itu? Alamatnya Bandar ya? Ya. Sebelum kita melakukan tindakan, alangkah baiknya kita mempersiapkan alat terlebih dahulu. Yang pertama handscoon, yang kedua tisu, yang ketiga postputum, yang keempat gelas, yang kelima stetoskop, yang keenam bengkok, yang ketujuh handuk dan perlak. Sebelum kita melakukan tindakan fisioterapi dada, kita terlebih dahulu cek kondisi pasien apakah baik atau tidak. Setelah dicek kondisi pasien ternyata jalan nafasnya tidak efektif, maka kita akan melanjutkan fisioterapi dada agar jalan nafasnya bisa normal kembali. Permisi ya Pak, bisa duduk sendiri atau mau dibantu? Oh ya, bisa duduk sendiri ya Pak. Sesudah melakukan fisioterapi dada, kita cek jalan nafas. Ternyata jalan nafasnya normal. Kami tindakan ini selesai, apakah Bapak sudah baik? Ya, semuanya. Nanti kita lakukan pada temannya di sampai belakang. Selamat siang Pak. Ya, terima kasih. Terima kasih sudah nonton video kami, semoga bermanfaat, salam sehat.